Tere kõigile! Minu nimi on Leho Luiguja. Olen ornitoloog ja töötan Eesti Maaülikoolis. Minu linnumehe karjäär on päris pikk. See ulatub vastu 1971, kui ma läksin esimese klassi ja läksin loodussõprade majja. Eili Feromani käel hakkasin siis õppima linde. Ja loomulikult sealt edasine tee oli ülikooli, kus ma siis lõpetasin bioloogia ja läksin Zooloogia Botaanika Instituuti tööle, mis oli tolla ajal siis teaduste akadeemial. Ja nüüd siis Eesti Vabariigi taasiseseisvunud läks see instituut Maaülikooli alla. Seal ma olen seni maani. Põhiminu taust on tegelikult ikkagi, miks öelda, veelinnud. Ja ma tegelen tegelikult põhiliselt avamere tuuleparkide, sildadega, Saaremaa püsiühendusega, sadamate arendamisega, sellega, et kõigi nende tegemiseks on vaja keskkonnamõju hinnanguid ja see on siis põhitegevus. Aga kuna ma tegelen ka juba peale ülikooli 89. aastast luikedega, kuna mul on nüüd nimi luiguja, siis loomulikult peab ka objekt olema vastav, siis selle kaudu olen ma väga tihedalt seotud ka põllumajandusmaastikega, kuna luiged teevad rändepeatusi põldudel, nagu te teate, nagu hanedki. Ja siin me siis täna me räägime ka loomulikult nendest hanedest ja luikedest ja rändepeatuskohtadest. Ma väga palju ei ole tegelenud põllulindude pesitsemisega, seal on teised mehed, Riho, Marja, Jaanuselt, sina vist Kunter oled ka sellega kuidagi seotud. Aga ma ikkagi, ma arvan, et ma tean midagi teile ikkagi rääkida sellest. Ja peale siis seda päristööd olen ma ka ühinguga väga seotud, ornitoloogi ühinguga olen seal mitu korda olnud juhatuses ja nüüd siis hetkel olen siis nõukogu esimees. Aga alustame siis selle ettekandega, ma ei hakka teile päris kindlasti mingeid graafikuid ja statistilisi mudeleid näitama siin, et põhiika ettekanne on üles ehitatud suhteliselt lihtsalt, näitan pilte ja siis räägin, kuidas bioloogid nagu ütleme, näevad seda, et intensiivne põllumajandus ja siis loodushoid nagu kuidagi tasakaalus oleks. Ja et seal põllumajandusmaastikel elavad linnud ja mitte ainult linnud, ka putukad ja taimed saaksid nagu koos eksisteerida. Kahjuks on meil valgus küll nukkune kesine, aga loodan, et midagi näete. Kes on siis põllulinnud? Kui meil on Eestis, ütleme, umbes 400 linnuliiki, siis 100 nendest on tegelikult seotud põllumajandusmaastikega. Ütleme, et me võime ka nimetada avamaa linnud. Ja siia ma panin siis ka ühe ütleme, klassikalise põllulinnu põldsiisitaja. Tema käekäik on äärmiselt vilets hetkel, mitte et ta Eestis vilets oleks, vaid ta on üle euroopaliselt väga ohustatud, et kui me vaatame siin 200-300 paari on teda olnud eelmisel hinnanguperioodil 2013-2017, siis ma ei isegi julge arvata, et mis see paari tarv praegu võiks olla. Ma arvan, seal kindlasti võib-olla alla 100 juba. Mina ei ole teda näiteks see aasta veel näinud. Ja kui me kurpeerime siis nüüd neid seda 100 linnuliiki, siis me saame grupeerida niiviselt, et on põllumajandusmaadel pesitsevad linnud. Need on just tüüpilised linnud nagu kiivitaja, koovitaja, lambaänilane, sookiuur ja nii edasi. Siis on toitumisalad, ühesõnaga linnud, kes külastavad põlde ja kes elavad naabruses, näiteks metsatukkades, metsades, kullilised, toonekured, musttoonekurg, kajakad, väga sageli. Ja siis rändepeatusi tegevad linnud. Need on siis need linnud, kes tegelikult Eestiga pesitsemis väga seotud ei ole, kes lendavad Eestis kevadel sügisel läbi ja teevad siis
ütleme, nuumavad ennast siis meie põldudel. Neid võiks nimetada siis nagu bensiinijaamadeks, aga sellest me räägime ka natukene hiljem. Ja kui me võtame siis nüüd selle esimese gruppi põllumajandusmaadel pesitsevad linnud, neid me võime, no ütleme kõik see nukene klassifitseerimine nukene tinglik, aga no, võime nimetada, et neid on umbes 40 linnuliiki. Ja siis no, põllumajandusmaastik on ka muidugi väga mitmekesine. Üks on avamaastik on siis, kus, no, kus tegelikult toimub tootmine, ütleme nii. Ja need on siis liigid, mis ma siia panin, on põldlõoke, soogiuur, kiivitaja, koovitaja, rukkirääk ja nurmkana. Ja need on siis nagu liigid, mis on nagu kõige otsesemalt mõjutatud tegelikus sellest põllumajandustegevusest. Siis on järgmine grupp, on just servaliigid. Need on no, kõikidel, ütleme, põldude ääres on ju kraavid, metsatukad, siis on, ütleme, kiviunnikud keset põlde. Et nemad siis pesitsevad nagu mitte otseselt, ütleme siis, mitte vilja sees, vaid nemad siis pesitsevad põllu äärdes. Ja need on siis jälle tüüpilised linnud, siin kadakatäks, põõsalinnud, talvike, märjemates kohtades rootsiisitaja. Ja loomulikult siin on veel liike veel, need on lihtsalt ära toodud nuksed, kui nagu, mis nagu esimesena meelde mul tulid. Ja nemad siis käivad, pesitsevad väljaspool seda tootmismaad, aga käivad seal siis toitumas. Ja siis on puistuliigid, kes on pesitsevad kaugel. Noh, ütleme, kui me võtame musta toonekure, siis tema tuleb kohale isegi 15 kilometri kauguselt. Pesa võib olla 15 kilometrit kaugel ja käib näiteks kuskil põllukraavidel söömas juhul, kui seal näiteks kala on. Ja rästad on väga nüüdsed põldearmastad linnud. Miks rästad on põldudel? On sellest, et rästaste toit põhiliselt on vihmaussid. Nii et tegelikult seal ongi mingi 80% toidu sedelist on rästastel vihmaussid. Hallrästas, musträstas väga tihti. Peale vihma tavaliselt näeb neid palju põldudel. Ja valge toonekur muidugi, keda te näete ka, et valge toonekur ilmub muidugi siis välja, kui toimub niitmine või näiteks vilja koristamine, et siis tõmmatakse nagu nendel, ütleme nendel tegelastel, kes seal heinases ja viljases elavad nagu tekk pealt ära. Ja siis on kõik nagu näha ja toonekurgedel on noh, nukkane, ütleme nukkane pidulaud kaetud, et toonekured ei tule, mitte kunagi ei tule teile põllu peal lihtsalt, et saaksite pilti teha ja nii uhk oleks ja noh, vaadata, et oi, kui palju toonekurik, et ilu pärast nad ei ole seal, nad on ikkagi selle pärast, et seal on palju, palju süüa. Konnad, hiired, linnupojad, noh, toonekurk on muidugi kõike söö ja kõik, mis ta kätte saab ja millest tal jõud üle käib, ära ta sööb. Ja kaelustuvid. Noh, ka õõnetuvid ja mitmed teised tuviliigid käivad ka põldudel söömas. Nemad on põhiliselt ikkagi siis, ütleme, teratoidulised, et söövad põhiliselt vilja. Koristusajal näeb neid palju. Siis on õuealaliigid. Ütleme, need on siis need liigid, kui on näiteks mingid talud lähedal põldudel, siis seal talu ümbruses on ka palju linnuliike, noh. Kõige tavalisem liik, keda me teame, on pääsukesed. Ka räästapääsukene, kes siin praegu üleval äälte räästal. Et nemad on ka tegelikult päris kõvasti külastavad põlde, eriti põldude kohal siis püüavad putukaid. Kuldnokki näete, juba praegu on näha põldudel päris suuri parvi. Kui pojad välja tulevad, siis on mõned parved võivad seal ulatuda no, isegi sadadesse tuhandetesse. Isenditesse. Lina västrik muidugi ja siis no, kivideks on nukkane tüüpiline kiviunnikute lind, kes keset põlde pesitseb. Ja see oli nagu ülevaad, et millised need siis need linnud on seal, kellega meil nagu tegemist on, kes pesitsevad. Mul rõud on pesitsevad, sellest rändajatest tuleb meil hiljem jutu. Ja neid siis on seiratud, ehk monitooritud.
juba pikka aega, kuna Eesti Ornitoloogia Ühing on päris suure ajalooga ja seal on väga liikmete arv juba päris tõsiselt võetav liikmete arv, siis on ka palju liikmeid, kes seirega tegelevad ja üks nukkune seire on punkt loendus. See on siis vaatleja käib punktist punkti. Punktid pead olema nii kaugel üksteisest, et sa eelmise punkti lind ära enam ei kuule ja seal siis 5 minuti jooksul pannakse kõik kirja, kes siis seal ümber punkti häält teevad või üle lendavad. Ja siin siis me näeme, et siin on aastast 83 kuni 2017 pilt, kuidas siis põllulinnustiku arvukus on langenud selle punktloenduse andmetel. Et seda näete, et see on tegelikult need meie põllulinnu uurijad, Marja ja Nellis on siin välja rehkendatud, et see võib olla 24 kuni 54 000 paari aastas väheneb Eesti põllulindude arvukus. See on päris suur arv ja tegelikult kui te seda graafikut vaatate, siis tegelikult see on palju tõsisem mure on meil põllulindudega kui metsalindudega. Tegelikult metsast me räägime väga palju. Noh, te kuulete igal pool seda, et raiemahtud liiga suured ja neid on vaja vähendada ja metsa enam ei ole Eestis ja tegelikult nende metsalindudega ei ole nii hullugu kui on põllulindudega. Ja sellepärast on vaja, sellepärast ma siin olen, et räägiks teile seda asja. Ja loomulikult te paljud asjadega võib-olla ei ole nüüd nõus ja loomulikult siin on konflikt looduskaitse ja põllumeeste vahel, aga tegelikult seda konflikti peab siluma ja see ei tohiks konflikt olla. Et peab läbi rääkima asjad ja võib-olla ja selge on see, et see Euroopa Liidu poolne surve ka aina kasvab loodushoiu, et loodushoidu arendada. Siin on nüüd üks ribu, et ma isegi näete, on kaks tulpa, et esimene tulp on, kus on siis langend liigid, põllumajandusmaast kui langend liigid ja üleval on siis osad ka kasvavad, osade liigid arvukus ka kasvab. Ma võtan siin kõige tavalisem, et näiteks siin kolmas on langev, on hänilane, on langend 88% alates aastast 1984. Ikka väga palju. Kõige seda juhib 98% ka vöödpõõsalind. Ütleme, et see vöödpõõsalind on väga, see on servaliik. Aga siin on veel, näiteks rukkirääk on 58% langend, võrreldes 84-ndaga. Ja mis me vaatame siin? Karmiin leevike näiteks on 21 ja nii edasi. Aga tõusvad linnud on siis esimene juhtiv koht on rohevindil. Ütleme rohevind tegelikult, ma ei tea, miks ta siin põllulindude tabelis on. Ta on ikkagi servaliik. Ta toitub, aga et see ei ole nagu väga päris põllulind, aga kui võtame siit nagu päris põllulinu kiivitaja, on tõusnud 138%. Kuigi ma ei tea, et see mulle endal tundub, et see nagu langeb. Et ma olen viimati nüüd need luha loendusi teen, ma ei ole seal kiivitajat kohtanud näiteks see aasta. Aga see oleneb jälle muidugi sellest aastat on erinevad, et kui on väga kuivad aastat, siis ongi tegelikult märgadel luhtadel linda vähem kui märgadel aastatel. Ja see võib olla ka, jah. Ja mis on kiivita, ma räägin sellest kohe edasi või järgmine slaid, et mis see kiivita probleem tegelikult on, et miks kiivita põldudel väga, minu arvust ta ei tunne hästi, aga siin ma vaatan, et on hoopis vastupidi. Peab küsima nende teiste tegelaste käest. Nii. Mis siis põllulindude seisund alvele? Kindlasti on see pestitsiidide kasutamine. Ja siin ma enne PASFi inimesega rääksin, et ta ütles, et tegelikult ikkagi need pestitsiidid seotakse ja keskkonda neid ikka väga palju enam ei lähe või tegelikult nagu üldselt ei lähe enam. See on rõõmu seda kuulda, aga mis nagu põllulindudel see pestitsiid, miks pestitsiid alvad on? See on see, et
kui te võtate kiivitaja, siis kiivitaja tegelikult ei ole üldselt putuktoiduline lind. Ta sööb vihmaussi. Põhiline toit on kiivitajal vihmaussid. Ja vihmaussid, kui on hästi, noh, ütleme, hästi majandatud põld ja ei ole väga kõvasti kinni trammitud ja mulla elustik on väga, väga, väga hea, no, heas korras, kus on palju vihmausse, seal on ka, peaks nagu kiivitaid palju olema. Aga miks nad nagu seal pesitseda ei saa, on see, et kui sinna palju neid pesitsiide panna ja kui seal putukaid ei ole, siis kui kiivitajal kooruvad pojad, siis nendel poegadel pole mitte midagi süüa seal. Pojad söövad ainult putukaid, nemad ei söö vihmausse. Ja võt see poegade kasvatamise periood on äärmiselt kriitiline ja oluline ja linnud ei lähe niisuguse põldu, kus tegelikult noh, süüa ei ole. Kuigi noh, ka need pojad tegelikult liiguvad põlluservadesse, kus tegelikult on rohkem putukaid. See on üks põhjus, see pestitsiidide asi, see on noh, selge, et see kahandab lindude toiduressursse. Ja teine probleem on, et meil on üha vähem karjamaid, et loomad on suurtes lautades kinni ja neid kariloomi on ei ole niiviisi, et oleks, et neid karjamaid meil jätkuks, et kui ma siin sõidan enda maakoju Tartust Matsul ja siis vahepeal, kui lapsed väiksed on, siis me tegime mängu, et nad loeks kõik lehmad üle, mida nad näevad 250 kilometri pealt. No tegelikult ei näegi. Näed kümmet veist võibolla. Nüüd on läinud asi paremaks natukene. Ja kariloomad on sellepärast teada, et just nimelt need karjamaad tegelikult on palju liigirikkamad kui siis need põllumaad. Ja no muidugi on see, et need intensiivselt majandatud rohumaid, neid haritakse või tähendab, niidetakse väga, väga tihti, et siin kaks korda võibolla aastas ja see ei anna ka väga häid võimalusi tegelikult seal pesitsevatele lindudele. Mis on kindlasti üks, mida on ka uuritud Lääne-Euroopas, on see masinate nukkune võimsus, et masinad on väga võimsaks läinud ja töötajaks väga, väga kiire, suurel kiirusel, et tegelikult kui ta isegi, noh, seda, see on aru saadav, et linnud ei jõua sealt eest ära pageda. Võibolla mitte nii linnud, aga isegi, noh, ütleme siis loomad, kes seal viljases on. Et kui te näiteks, noh, võtate autodega, on tehtud uuring, et kui te sõidate 70 km tunnis, siis tegelikult teile on väga väike võimalus, et meil mõne linnu alla ajate, kes tee peal on, sest see lind suudab eest ära lennata. Kui te sõidate 90-ga, siis juba mõned jäävad, 110-ga, noh, tee peal olev lind jääb nii või naa alla, et see, et nad ei ükski looduses elav elusolend ei suuda arvestada niukste kiirustega, et niukse kiirusi tegelikult looduses ei ole. Nagu inimene on loonud, et see on üks niukane asi, et kui natukene vaiksemalt sõita või tasem, siis on ka see kindlasti loodusele ja seal põllul elavatele lindudele parem. Siis on muidugi kuivendamise probleem. Maad on kuivendatud ja no, see on selge, et mida märjem maa, me ei mitte põllumaad ei võtta. Võtame kõrbe, palju seal liik elab ja võtame siis mingi märgala, mingi mangroovi näiteks. See on öö ja päev, on ju, milline erinevus seal. See on täpselt sama on ka teiste maastike puhul, et siin Eestis kas sa võtad aina mingi Nõmme Männiku või võtad näiteks Lammi Niidu, et seal on väga suur erinevus ja see niis, kus seal vesi tegelikult on põhiasi, mis selle elu üldse tagab. Mida kuivem, seda vähem elurikus, see on noh, selge. Ja see kuivendamine on võtnud päris suured mastaabid ja mulle ise tundub, et tegelikult, kui seda mitte nüüd enam väga teha või sealt natukene tagasi tõmmata, siis võimalik, et see põllumees, kes seda teeb, saab üsna varsti eelise teiste põllumeeste ees, kes seda ei tee. Eile ma just vaatasin Aktuaalses kaameras, kus kurdeti seda, et põllud on nii kuivad, et
et noh, vili ei kasva ja tähendab, ma ei ole sul spetsialist, aga ma arvan, et seal on ka, et seda päris kindlasti peab meeles pidama, et ilm läheb meil kogu aeg kuivemaks, ta ei lähe märjemaks. Neid põua-aastaid tuleb meil järjest juurde ja tegelikult mida rohkem kuivendada põlde, seda suuremad probleemid tulevad. Puude ribad ja kraavi perved juhetakse paljas. Nüüd on väga hoogsaks see asi läinud, et ma ei tea, kas on siis, miks seda tehakse, kas see on see, et saab seda pelleti tehastele seda kraavi või saa maha müüa või no kindlasti on ka see, et need peakraavid ja eesvoolukraavid, et need pead olema puhtad, need nõutakse, et sealt vesi jookseks, et nad ei oleks täiskasvanud taimestiku. Täna me läheme vist vaatama ka neid. Ja siis muidugi on üks asi, millega kuna need luiged ja aned on seotud väga poldritega, siis võt nende poldritega ma olen nüüd tegelenud tegelikult viimased võibolla 5 aastat. Ja võt poldritega on nüüd see, et poldritel on hakatud kasvatama monokultuure, vilja, maisi, rapsi, isegi mõnel pool kartulit. Ja see nagu on see, et mis kindlasti ka kahandab poldritel pesitsevate lindude arvukust ja elurikkust. Põldude pindalad on jälle väga olulised, et kui te näiteks olete sõitnud isegi, no ütleme, kui te olete sõitnud Inglismaale ja Londonis maandute, siis te näete niisugust pilti nagu siin on. Niisugused väiksed põllulapid, ekkidega palistatud, väga suuri massiive tegelikult ei ole. Kui te vaatate Vaidat, see on Tallinnas, siis lõunas, need lapid on niisugused, noh, 200 hektarit, 150 hektarit on lapid suured, et need on, et see on kindlasti ka jälle elurikkust vähendav asi, et mida rohkem mosaiiksem, ma tahan, et on mida mosaiiksem maastik, seda rohkem elu seal on. See on vahel, aga miks inglased, et nii mures on, et neil pole põllu lindenud? Siin on nagu vastu. Seal on see, et seal on, noh, asi on selles, et see, et noh, põllulinde, neil ei ole tegelikult üldselt linde. See on tegelikult, et tegelikult kogu maastik on tegelikult ongi põld. Et see, selles on see asi, et tegelikult on see lõppkokkuvõttes on see põllumaastik hästi mosaiikne, aga kui see taoline maastik on kogu üle terve Britannia, siis tegelikult seal ongi vähem linde. Ja sama on näiteks, no kui te võtate Hollandi või näiteks Saksamas, Schleswig-Holsteini või, et seal on sama mood, et ega seal ei ole ka nii suuri põllulappe, kui no Hollandi keskmine põllulapp on, mis äkki oli 12 hektarit. Et need lapid on tunduvad väiksemad. No see mosaiiksus on see ja see mosaiiksuse juurde me tuleme tagasi sellepärast, et ma tahan seda rääkida just nende hane kahjustuste võtmes. Siin on põllupeenarde harimine, et põllupeenraid enam ei jää. Ma saan aru, et Priia lõikab need välja, need alad, mida ei ole majandatud ja sellepärast väga ei taheta neid jätta. Noh, ma loodan, et me saame varsti kokkuleppel, et need lähevad nagu haritava maa sisse, et neid ei lõigata enam välja. Siin on näha, kuidas siis on pilt Liis on teinud pildi ühes samas kraavist, et kuidas siis on nagu järgmisel kevadel on see nagu ära napsatud, et tegelikult see võiks jääda nüüd kraavi perved lindudele. Järgmine pilt näitab seda väga ilmekalt. On niisugune projekt nagu Life IP, kus siis meie need ühingu ja siis ka Tartu Ülikooli teadlased osalevad põllulinnu uuringus. Ja siin on siis pandud Nurm kanale satelliit saate selga. Ja siin on siis näha, mida Nurm kana teeb. No on selgelt näha, et ta eelistab põlluservasid ja kraave ja kraavide äärsed taimestikku, sellepärast, et päris põllude keskelda askeldada
ei taha. Et see näitab seda, just nimelt illustreerib seda, kui tähtsad on need põldude vahelised kraavid. Ja mitte ainult lindudele, vaid ka just nimelt putukatele või taimedele. Mis tagab siis selle linnustiku mitmekesisuse ja elurikkuse nende põllumaadel? No, selge on see, et mitmekesine põllukultuuride kasvatamine, mida rohkem erinevaid kultuure, seda parem. Poollooduslikud niidud, püsirohumaad on väga olulised. Ja no, linnusõbralik niitmisviis, nagu te kõik teate, seda kogu aeg korrutatakse, et kui niitma hakata, siis ikkagi põllu keskelt võiks niita, et ära saaks põgeneda siis seal eina ja viljases olevad tegelased. No, see on rohkem ikka seotud, tegelikult jälle ma arvan nende imetajatega, jänesed, kitsed, et linnud, linnupojad päris kindlasti viskavad ennast hoopis, teevad madalaks, et nemad kindlasti ei hakka kuhugi kombainest jooksma, pigem peidavad ennast ära. Seal on juba see niitmiskõrgusega võibolla seotud. Teravilja ja siin on, jah, siin on, seda on uuritud ka, et kui on niisugune segatootmine, kus on karjamaad ja siis need toot põllu, noh, viljapõllud segi, või, noh, siis on ka tunduvalt parem elustikule. Püsirohumaade säilitamine poldritel. No, siin on tegelikult seda väga palju juba räägitakse, selle CO2 heitmest, et tegelikult need püsirohumaad on kõik ju tegelikult poldritel turbamuldadel ja neid tegelikult ei tohiks üldselt üles harida, et need peaks jääma rohumaadeks. Seda ma räägin ka natuke neilja. Nagu me enne rääksime, igased puutukad, kraavid, kiviunnikud ja muud niisugused maastiku elementid võiks jääda või võiks neid jääda, noh, võimaluse korral jätta alles, kui on võimalik. Kui see nüüd oluliselt seda tootmist või seda põllupidamist ei sega. Ja noh, loomulikult see keemia vaba põllumajandus, see on niisugune, noh, niisugune trafaretne lause, aga eks ta natukene, noh, eks ta ikka tõsi ka ole. Ja väga oluline on see, et kui osad niisugused tootmismaad on kaitsealadel, näiteks natuuraaladel, nagu siin meil valgutab older on, siis ja nendel kaitsealadel on tehtud kaitsekorralduskavad, siis võt nendest kavadest peaks kinni pidama. Nendel kavadel ei ole mitte mingit mõtet, kui nendest kinni ei peeta. Ja tegelikult, noh, ma jälle siin ettekande lõpus toon teile ühe näite, kui milline jama sellest tuleb, kui sellest kinni ei peeta. No, siin on üks nukkane ilus pilt Lõuna-Eestist. Loomulikus on nukkane, et noh, nukkane ei saa olla kõik põllumajandusmaaga, aga tegelikult see on siis näide, milline, kus nagu võiks olla kõigil väga, väga hea olla ja elada. Ja ka inimesel sellepärast, et ega ei taha ju enda elamist suurte uudismaade vahele, kus ei ole ühtegi puutukka, et ikkagi tahad, kus oleks nukkane linnulaulu ja mõnus olla. Järgmine jutt tuleb nüüd siis nendest rändel peatuvatest lindud. See on siis nagu minu töö olnud, ütleme, viimased 30 aastat. Nendega ma olen tegelenud. On teada, et Eesti on nüüdses kohas, kus on väga, väga magusas kohas, mis jääb täpselt Ida-Atlandi rände teele. Siit rändavad läbi kõik linnud, kes on Arktikas pesitsevad. See on siis kuni siis Taimõõri poolsaareni välja. Ja rändavad nad siis tavaliselt Kesk-Euroopasse ehk Põhjamere äärde. Saksamaa, Taani, Holland, Briti saared. Ja no, natukene ulatub sinna ka Prantsusmaa rannikule ja Belgia rannikule, aga mitte väga. No, osad muidugi need kahlajad lendavad kuni ka Kaplinnani välja, aga noh, nendest me ei räägi. Me räägime ikkagi anelistest, need, mis teevad põllumehele palju kurja.
põhined liigid, kes siin siis tegelikult Eestis on ja ka siin põldudel, võrdseväärsed põldudel on suur laukani. See on kõige massilisem liik. Siis on rabaani, kes on natukene vähem arukam, kes on siis nagu tuleb enne laukane. Ja nüüd üha rohkem tuleb ka valgepõsklagle siia sisemaale. Kui me võtame 20 aastat tagasi, siis tegelikult see valgepõsklagle oli seotud ainult ja ainult rannikuga, rannaniitudega. Aga kuna see valgepõsklagle arvukus on nii pööraselt tõusnud, siis ja tähendab ka põllumajandus on väga heal järjel siin Ida-Eestis, siis need aned ka rumalad ei ole. Nad on kolinud oma rändepeatuskohad tegelikult siia Tartu ümbrusse. Ja Tartu ümbrus tegelikult ongi üks võimsamaid anede rändepeatuskohti, kuna siin on hästi palju süüa. Ja noh, teine ennukane väga võimas koht, nagu te teate, on Lääne Viruma, Pandivere kõrgustik. Ja noh, sookurg ka, aga sookurgas me väga, väga palju ei räägita, kuigi sookurg, ma arvan, võib ka väga palju kahju teha. Sellega on niivis, et selle põhjus päris kindlasti on, mina arvan, on just nimelt põllumajanduses. Mitte meie ei ole siin, noh, mitte teie ei ole siin süüdi. Süüdi on ikkagi Holland, Saksamaa, Kesk-Euroopa riigid, rikkad riigid, kes on maksnud aastakümneid kinni seda põllumehele, seda hanede toitu. Ja tegelikult see anede mass on suurenenud just nimelt selle tõttu, et seal et talvitusaladel on neil nii palju süüa. Ja osad aned, nagu Hallani ja Valgepõsklagle, enam Hollandist ei tulegi ära. Neil ei ole mõtet ära tulla ja rännata 3000 kilometrit. Nad jäävadki pesitsema Hollandisse. Hallane juba kolooniad on Hollandis nende kanalite peal. Et see on nagu üks põhjus kindlasti, et see toidubaas on nii suur, et sellesse ja siin ongi need nokkinni saba lahti, et kuidas sa neid seda arvukust piirad, et mina arvan, et no üks võimalus on jaht, jah, aga mitte mingil juhul kevadine linnujaht, mitte mingil juhul, et seda siis peab seda jahi pressi võib-olla suurendama näiteks sügisel. Näiteks Eestis on ane jaht, no see on seda ei, tegelikult seda praktiliselt ei eksisteeri. Kui võtate jahindus statistika, siis ta ane praktiliselt ei lasta. Üldiselt linnujaht Eestis ei ole üldiselt. No see ei ole kõne väärtki isegi, kui võrrelda Taaniga, kus lastakse üle mingi 1,5 miljonit lindu, mis Eestis lastakse 30 000 umbes. Et see linnujaht tegelikult ei ole Eestis üldiselt mingi küsimus. Põhiliselt ikka Eestis lastakse suur ulukid. Et see on see anede tõusu põhjus. Kindlasti see põhjus ei ole pesitsusaladel. Pesitsusaladel pigem võiks see nagu tõmmata alla seda arvu, kus kuna pesitsusaladel venelased võtavad üha rohkem meid kaasimaardlaid seal tundras kasutusele ja teine asi, seal on läinud paigast ära ka lemmingutsüklid. Lemmingutsükkel on see, et seal on lemmingu niisugune väikene näriline ja selle tsüklil on, see on umbes 4-aastased tsüklid, on kõrged lemmingu aastat, siis läheb alla ja kõik need röövlid, kes seal tundras elavad, skuuad, nüüdsed röövkajakad, polaarrebased söövad neid lemmingud. Ja kui neid lemmingud ei ole, siis nad söövad linnupoegi. Nii lihtne see ongi. Ja väga paljude, näiteks väikeluige puhul arvukus tõenäoliselt arvatakse, et need lemmingud süklite tõttu väikeluige arvukus langeb. Sellepärast väikeluik jälle võiks ju ka tõusta. Tema ju ka sööb sama vilja nende sama anedega seal Hollandis. Aga tema arvukus jälle langeb, on 2 korda langend. Et see on nukene, me ei saa aru, et milles see põhjus on, aga kindlasti on see põhjus selles, et hästi palju süüa on igal pool. Ka rändepeatus kohtades, siin samas. Et see on üks põhjus kindlasti. Vaat siin on see, mina saan aru, et see asi on selles, et seal on, Holland on väga rikas. Ta maksab talumehele kinni kõik selle ja seal on väga palju tootjaid, kes tegelikult, nad ei lähegi üldse selle peale, et nad koristaks seda. Nad elavad sellest ane toetusest.
Aga meil ei ole nii. Meil ei ole nii palju raha, et seda kinni maksta seda. Ja siin on see, et noh, et see süü lasub ikkagi natukene seal rikastel riikidel, ma arvan. No ja siin on siis laulu väikelõik, see minu liigid, et siin on tegelikult üks, see pilt on tehtud siin samas Annikoru lähedel, ütleme seal, no mitte kaugel siit, jah. Ja nemad on ka siis tegelased, kes tegelikult söövad päris isuga vilja. Ja tegelikult nüüd on nad liikunud ka rapsile ja söövad ka mais. Aga nende puhul on see, et luikede puhul, et nemad tahavad saada alati, kui ani võib süüa kuival põllul. Siin samas kuival põllul sööb ja siis ta läheb, teeb väikse lennu, joomislennu läheb päeval joovad, võrtsjärvepeal tulevad tagasi. Luikede puhul on see, et luiged väga ainuksi neid liikumise ei tee. Noh, suur lind, energeetiliselt raske lennata. Luiged on tavaliselt põldudel, kus on veeloigud. Ja luige kahjustus on selles mõttes ka väga raske teha kindlaks, sellepärast, et veeloigus ei kasva vili ja noh, maha külvatud mingi seeme, et seal, et luige kahjustus on raske teha kindlaks. Seal tavaliselt ongi must maa, et see ei ole teada, kas on nüüd siis sellest liigniisusest must või sellest, et luiged ära sõid. Siin on siis, ma juba ennem siin rääkisin, et kuidas see asi toimub, et tegelikult see on nüüd seotud selle letaalse linnujahiga ka, et kuidas see, no, et letaalse heidutusega, ja, et ani on vaja maha lasta kevadel, et siis ta enam põllule ei tule. Siin nüüd seletus, et kuidas see tegelikult toimub, et on nüüdsed, on olemas rändestrateegiad lindudel, on hop, skip ja jump. Hopp, ütleme, et kui me võtame näiteks mingi kiivitaja. Kiivitajad teevad nüüdsi lühikesi üppeid, söövad natukene, panevad edasi. Skip on siis nüüdsed, ütleme siis just nimelt need haned. Ja jump on siis nüüdsed suured, ütleme, suurte rände üpetega tegelased nagu vigled ja seal või kurvitsalised mingid rislad ja nõuksed tegelased, kes panevad siis ühe jutiga seal noh, 3-4 tuhat kilomeetrit. Või rohkem, näiteks meie rohuneb siit Kärevere luhast lendas Burkina Fasosse, et see on mingi üle 5000 kilomeetri. Ja siin on siis näha see väikeluige teekond, see on siis satelliit saatet, et inglis muslimrid siis rõngastatud. Esimene peatus on Taani, siis tuleb Eesti, Valgemeri ja pesitsusala ja nende vahe umbes on no, umbes 1300 kilomeetrit. See tähendab seda, 1300 kilomeetriga lendab luik ennast täielikult tühjaks. Kui nad Eestisse saabuvad aprilli alguses, siis me vaatame abdoomen indeksit, ehk luiga kõhtu nüüd me sile. Ja kui ta siin sööb 3 nädalat, siis see luige kõht on nukkane paks, nii et ulatub allapule põlve, nii et ta on nukkane nagu rasvane jõuluani. Siis ta läheb rändele, jõuab siia Valgele merele ja lendab selle rasva tegelikult noh, ühe öö päevaga umbes siledaks uuesti ära. Nii et tegelikult on see, need rändepeatuskohad on need nukkse tankmiskohad ja kui te nüüd lasete siit seda ane maha ja ütlete, et ta läheks siit minema, ta ei lähe kuhugi, ta läheb noh, naabrimehe põllule, ta ei saa ära minna, sellepärast, ta ei jõua järgmisse rändepeatuskohta lennata, et see lihtsalt, nii lihtne see ongi, et see on bioloogiliselt võimatu, et anede laskmisega saab nad siit minema. Sa saad nad, jah, kilomeetri kaugusele, aga mitte mujale. Ja siin on siis see, kuidas see süsteem on, väike luige. Ma olen väike luige siis rändepeatuskohti nüüd nagu kaardistanud. See on kogu Eestil on nüüd tiir peal. Need sinised on siis need ööbimiskohad. Ja punased on siis toitumiskohad. Nagu te näete, noh, tegelikult väga, väga palju luiki peatub ka rannikul, kus on nende tegelikult päris koht, kus nad söövad penikeelt ja mändvetikat.
matsulaht on väga oluline. Siin on siis see lilla värv, see tähendab seda, et seal nad söövad ja seal nad magavad. Väga, väga ei liigu. Kuigi teevad ka siis neid põllu peale neid ütleme, toitumislende. Ja no siin on teisi ka väga häid, värati ja laoliu rand ja tõstama ja võisterand. Et tegelikult, või varble võisterand, et tegelikult on nii, et see rändaaegne sagimine päris nii ei ole, et see luik tuleb siia, istub maha ja seal ta nüüd on kolm nädalat. Tegelikult nad kogu aeg liiguvad. Öösel lendavad ööbima seal, kus neid väga rebased kätte ei saa ja röövlid tavaliselt mingi veekogu peale, raba järvele ja hommikul siis teevad rände lennu siis põldudele. Ja miks me siis nüüd asja teeme? Esiteks on see nagu praegu väga oluline nende tuuleparkide planeerimisel, kuna me ei taha, et tuuleparke ehitatakse nendele toitumislennu teedele. Nad kui mingi väga kindel toitumislennu tee on, et siis me uurime radariga, et kus kohas need koridorid lähevad, et need tuuleparid väga sinna ette jää. Ja no, lihtsalt see on nagu abi nende heade tuuleparki kohtade leidmisel. Poldritest. Oleme jõudnud polderitena, et nende polderitega ma olen nüüd tegelenud, et noh, kindlasti tead, et mis asjas see polderiliselt on, et polder kõigepealt, esimesed polderid tehti ju Hollandis juba mingi 200 aastat tagasi. Ja see on ikkagi siis, no Hollandis põhiliselt tehti polderid selleks, et mere käest maad võita. Tehti tamm, umbati vesi välja merepõhjast ja sinna sai põllumaa. Eestis alustati sellega kuskil 50 lõpus, kus siis venelased arvasid, et võiks siin ka, no, vene Nõukogude liit arvas, et võiks siis nagu siin ka teha sama asja, et võita nagu maad, põllumajandusmaad. Ja need on tavaliselt, kõik polderalad on reeglina, on luhaheinamaad. Need on liigniisked alad, mis on tegelikult kevati üle ujutatud. Kui te võtate siit järjest, siis on kõik see Aardla polder ja Kolgajaani polder ja Rämsi polder ja nii edasi. Ja või siis näiteks järveniidud. Siin Tamme polder, Sangla polder, Valguta polder. Need on olnud järveniidud, mis on ka nüksed madalad rohumaad, mis on kevadite üle ujutatud. Ja et seda siis nüüd kätte saada, seda maad siis ka ehitati sinna ümber see poldri ümbritsev tamm ja peakraav, kus siis nagu pumbati vesi välja. Selle idee oli see, et saada looma sööta. See oli põhinukane eesmärk, et saada looma sööta ja et saada seda rohkem ja et oleks väga mahlane, siis seda poldrit hoiti natukene vee alla aprillis, kui kevadised üle ujutused olid. Ja siis, kui oli see, et mai ja mai keskel pumbati see vesi poldrit välja, kõik see vesi oli toon toiteained sinna poldri alale ja siis see nagu mühinaga kasvas see ein nõukseks võimseks ja kõrgeks. See oli nagu poldri idee. Mis praegu on see, et me oleme nagu neid poldreidakalt kasutama hoopis muudel eesmärkidel. Sellest ma räägin hiljem. Siin on siis poldrid on mul märgitud, mõned poldrid hindaste siin üleval vaida on puudu. Poldrite nimekiri, siin on mul 29 poldrit, siin suuremad on muidugi Audru polder, on 880 hektarit ja no tegelikult kõige suurem on Räpina polder. Räpina polder on siin tegelikult viies osas. Ja see on siin ikka juba üle 1000 hektari. Ja nendest polderidest viiel polderil on siis meil tehtud natuurala ehk siis hoiuala. Ülejäänud polderid on kõik, ei ole hoiualad ja seal on tegelikult nagu tootjal kõik võimalused, mida ta heaks arvab teha. Et aga nendel hoiualadel on tegelikult kaitsekorralduskavad peal ja seal ei tohi kõik asju teha.
No siin on nüüd punktid, siin palju teksti, aga siin on nagu esimene punkt on, et just nimelt, et kuna need on vanad lamminiidud, mis on üleujutatud, siis tegelikult ega te arvate, et need lindudel on see nii sees, et isegi kui sul on 30 või 40 aastat polder on, nad ikkagi käivad seal ja nad ikkagi pesitsevad seal, kui te võtate näiteks tedred, suured uudismaad, mis on tehtud tedre mängu kohtad, siis nad endiselt on need tedred seal uudismaal mängivad. Või näiteks, kui te võtate rohunepid ei ole ka kuhugi kadunud, ikka meil on praksult igal poldel on rohunepi mäng. Ja need varasemalt olid need alad loomulikult siis nagu luhaniidud, lamminiidud. Ja siin on siis järgmine punkt on see veetaseme lugu, et kuidas see vanasti käis. Ja praegu on siis see, kuna tähendab rohkem minnaks siis nagu teraviljade ja ma ei tea, rapsi ja maisi tootmisele, et ma ei tea, kas seal on äkki toetused suuremad, ma ei tea seda, aga ma näen, et poldreid üha rohkem võetakse kasutusele mitte kui püsirohumaid. Ja see tähendab seda, et need kultuurid, mis siis sinna külvatakse, need ei taha enam seda kevadist üleujutust ja see tähendab seda, et see on vaja ära kuivendada. Ja see tähendab seda, et see muutub tegelikult kõlbmatuks just nimelt seal elavatele tegelastele. Siin on nüüd siis anede, esimene punkt on siis, neljas punkt on anede lugu on see, et ma arvan, et kui me hoiame, et kui nagu natukene targalt tegutseme ja mõtleme, et kuidas neid anesid natukenegi põldudes teemal hoida on, ma arvan, et see võiks olla üks nukene meede võiks olla nende poldrite hoidmine püsi rohumaadena ja natukene seal vee peal hoidmine kevadel, et paljud haned tegelikult kasutavad poldreid just nimelt toitumisalana ja ka ööbimisalana. Nii et näiteks siin ma olen pannud kirja, 2018 ma ise lugesin, oli Aarla poldril päevasel ajal 80 000 lagle, tähendab hane. 80 000 hane sel hetkel oli seal rohumaadel. Väga lihtne, 80 000 hane sel hetkel ei söönud vilja põldudel. Et loomulikult nad teevad seal ka välja lenda, aga tegelikult see, me vaatasime seda terve ühe päeva hommikust õhtuni ja see 80 000 hane enam vähem kogu päev püsisid poldril ja sõid karjamaadel heintaimi. See võib olla tegelikult üks võti, et kuidas neid nagu põlludel teemal hoida. Väga agressiivseid mürke on hakatud kasutava poldritel. Juhtus nüüd asi 2019 korva polderil. Kogu polder valati üle glyfosaadiga ja seda just lindude pesitsus ajal. Et seal lävis kõik, kes seal elasid. Edaspidi tuleb ka üks pilt ja siin ongi nüüd see lugu, et kuna see korvapoldri näide, et kui, kuna see ei ole kaitseala, siis tegelikult see talunik või see tootja, ta tegelikult ei tea, kes seal tema maade peal elab. Kuigi need on kõik eelisest, ehk siis tähendab registris sees need kaitsealused taimed, kaitsealused linnud. Ministeeriumis on see teada, et see on rohunepi koht, kes on teise kaitse rohunepi mängukoht, kes on teise kaitse kategooria liik, kelle elupaiku ei tohi hävitada, aga see talumees, kes seda glyfosaati sinna paneb, ta ei tea, et see seal on. Et võt seal on nüüd see, et see kuidagi on vaja teada või kuidagi on vaja kokku leppida, et kes siis teatab sellele, ütleme sellele põllumajandus tootjale, et tema maal on nõukene aruldane linnuliik või taimeliik. Et hetkel seda see talumees teada ei saa. Ta saab teada siis, kui see on kaitsealal see polde. Siis ta peaks küll teada saama. Seal on, seda peaks lugema seda kaitsekorralduskava, kus on siis need kaitseväärtused kirjas. Et seal korvaluhal see juhtuski niiviisi.
No siin on just nimelt, et peab neid, et neid poldreid kasutavad ka tegelikult teised linnuliigid toitumiseks, näiteks konnakotkad. Et hetkel on meil küll niivis, et kui näiteks konnakotkad ja must toonekured ja just, et esimese kaitsekategooria linnud pesitsevad metsas, ütleme, võtame kotkapesa, siis sinna pesitseb 5 kilomeetrit eemal. Sinna tõmmatakse ring ümber 300 meetrit ja öeldakse, et siin metsa teha ei tohi. See on kotka elupaik. Me kaitseme seda. Aga see kotkas ei ole seal 300 meetri ringises. Tal on pesa ainult seal ja kui ta seal pesa pealt ära tuleb, siis ta lendab seal ringises kohe välja ja tema elupaik tegelikult on palju suurem. See ei ole mingi 300 meetrit. Tema elupaik on 10 kilomeetrit raadius. See on ka nukkan asi, mis on tegelikult täielikult välja jäänud. No ei ootagi midagi ees, sellepärast, et seda on võimatu on nüüdse ringe tõmmata, sellepärast, et näite jälle selle tuuleparkide asjad, kui me kõik kihid panime paika, kõik kihid üksese peale ladusime, siis tegelikult ei jäänud mitte ühtegi valget täpikest ka Eesti peale, kuhu võiks tuulepark ehitada. Et see on sama, et ma tahan öelda, et kui on polder, siis polderil käivad paljud linnud söömas, et seda peaks püsirohumaana säilitama, mis on tegelikult, need püsirohumaad on päris liigirikkad. Et ta on kindlasti palju liigirikkam kui rapsipõld. Ja siin on siis see viimane, et kui on juba, kui kaitsekaruskava on tehtud mingil kaitsealale, siis tegelikult peaks seda ka tegelikult täitma, et seda muidu ei ole mõtet teha neid kaitsealased. Mõned pildid nüüd. Hakkame siia lõpupoole jõudma. See on siis Sangla polder on siis seal. Selle massiivi kõige põhjapool nats. See oli pöörane linnukoht seal enne kui see pump käima pandi. Seal oli ka 30-50 000 hane ööpäeva ringselt. Oli nad seal. Praegu te sinna lähete, ega te väga seal Sangla polder neid anesid ei näe. Aned on rohkem ikkagi kõik põldudel. Et see oli üks nukkune magnet, kus nad nagu kinni hoiti. Siin on nagu näha, enamus neist on muidugi siin ongi laukaned ja mõned rabaaned on sees. Sel päeval vist oli seal mingi 50 000 ane. Siin on siis pilt 19. aastast, kui oli see Sang korvapolder siis mai keskel ja glyfosaadiga pritsit üle. See lävis kõik ja siin on näha väga hästi see rohuneppi mängupaik. Tavaliselt kui on taimest, siis sa näed nüüdest suurt einamaad ja nagu ei saa aru, et miks need rohunepid just täpselt selle koha veel iga aasta on. Aga siin on siis näha, et siin on mättad, et see rohuneppi mängupaik on nüüdne mätlikul alal, et kui siin oleks taimestik, siis neid mätteid ei näe. Ühesõnaga see on nüüd hävinud, aga see aasta oli esimene nüüd uuesti mäng natukene teises kohas, et tega nad kuhugi ka ei kadunud. See on siis juunikuine pilt, et kui osad taimed on siin juba kasvama hakkanud. Varina polder, see on siis, et osad polderid näevad ka niivisi välja, see on selgelt, et sellel põllul mingit väga suurt elurikust olla ei saa. Ja nüüd kõige värskem, see on lausa skandaalne lugu, et see on see samas siin meie lähedal Valguta polderil on siis natuuraalale istutatud mets. Ja see on nüüd tegelikult, see on nüüd see lugu, et mida ma rääkisin, et kui maaomanikud omavad maad kaitsealal, siis tegelikult nad võiks neid reegleid, kaitseala reegleid ikkagi järgida. Vastasel korral võib sellest tulla väga, väga suur jama. Ja see ongi väga suur jama. See on praegu nii suur jama, et tõenäoliselt peab need 130 000 puud üles võtma. Et seda vältida ei tohiks nüüdse asju teha. Ja samas võtta veel püsirohuma toetus sellelt alalt. Et tegelikult see nagu ei ole see, et sellest ei saa mina aru ja sellest ei saa keegi aru, et kas on nagu tõesti
et ei pandud tähele, ei loetud seda, et mis ala see on, aga ma ei usu, et kui nii suur projekt on, et nukest asja keegi tegema hakkab, kui ta täielikult kindel ei ole, et kõik korras on. Siin on praegu taga jalgadel ministeerium, keskkonnaamet, otsaga on asi juba seal kuskil Euroopa komissionis, et tegelikult on see, nukest asja ei tohiks teha ja noh, siin on ka muidugi selles samal alal oli see rohunepi mäng, et see on ka see aasta kadunud. See on CO2 kvootidega seotud. See on siis roheline mõtteviis. Ja kolmas asi on siis, mis poldritega üha rohkem juhtub, on see, no ma ei räägi nendest poldritest, mis ei ole kaitsealad. Ütleme, võtame siis kaitseal, see on räpina polder, et pannakse siis sinna rohumaadele päiksepaneele, et noh, see ei ole ka päris korralik tegevus või noh, õige tegevus, et kaitsealale paneele neid päikseparke rajada. Hane kahjus, et lõpus, sellest ma tegelikult rääkisin juba ennem ära, et kuidas siis seda sellest letaalsest jahist ja kuidas see Eestis on päris kindlasti seda ei kompenseerita lõplikult talumeestele, et neid kahjusid, et need rahad on kindlasti, no ei kata kaugeltki seda kahju, mis tegelikult aned tekitavad. Aga mida siis võiks teha just nimelt seda mosaiiksust, et kui me võtame, et kus need aned elavad tundras, kus on maakera kumeruse taga, aga midagi näha ei ole. Ja kui te teete nukse samasuguse keskkonna, kus võetakse kraavid puhtaks, kus ei ole liigendatud maa, siis päris kindlasti see meeldib anedele palju rohkem kui pisiksed põllulapid. Sama, väga hea näide on mul Läänemaalt, kus oli Martna lähedal, oli mitte kunagi ma ei näinud seal anesid. Eelmine aasta võeti kõik kraavi kaldad puhtaks, see aasta oli seal üle 6000 anemaas ja sõid vilja. Et kindlasti, no lõplikult see muidugi lahenda probleeme, aga kindlasti kui seda liigendada seda põllumajandusmaastikku, siis kindlasti on anesid vähem. No see on see, et ani lihtsalt nad ei taha väga metsaservas olla, seal on ju röövlid. Ja no, ja võimalik lisasöötmine lõpus. Siit tuleb kohe täna, tuleb sellest ka juttu, aga siin on tehakse maailmas, et linde tootmismaadelt nagu ära meelitada. Näiteks Iisrael on niukene näide, kus siis tegelikult toidetakse sookurgi, et saada põllu majandusmaastikelt nad ära, et nad kahju ekitaks ja noh, seal on pööratud aga nukseks turismijäriks, et seal on nukse traktori taga on nukseks tribüünid, kus siis viiakse siis turistid neid sookurgi vaatama, et sinna valatakse vilja kõvasti maha ja seal on umbes mingi noh, 20 000 sookurge ja siis traktor sõidab sookurgeda vahel ja siis turistid saavad piltida sookurgedest, et see on niukene äriks pööratud asi ja siin on siis viimased pildid, et mida siis siin Madis on teinud, et teinud ka lisasööt, mis siin me läheme täna seda ka vaatama, seda ala tõenäoliselt läheme. Ja. Tamme polder, et nüukene näeb ta siis välja see polder enne seda lisasöötmis, kui see lisasöötmine, kui see on ütleme see herne, maisi ja nisu külvamine seal oli, enne anesid ja see on siis peale anesid, et see ei ole mitte ainult nii, et need aned, no idee on see, et need anesid hoida seal tamme polril, et nad ei läheks siis seda viljapõldu. Ja see ei ole ainult nii, et need aned söövad siis seda neid terakesi, mis sinna külvatakse. Või nad söövad ka seal terakõrvalt seda taimset materjali, ühesõnaga rohtu. Ja kui me läksime maigus vaatama, see ala oli kiivitav poegi täis. See oli nõukane möll, linnumöll. Tegelikult oli see on üks uhkemaid rohumaid tegelikult siin, üldselt siin pool Võrtsjärve tegelikult. Ja see on nagu väga-väga hea näide, kuidas seda saab teha, aga eks sa sellest räägid, et kas selle on mõtet või sellele ei ole mõtet. See oli siis lühidalt see
kiirelt jutt, mis ma tahtsin teile rääkida. Loomulikult ei ole muga palju ka nõus, aga minul on see, noh, nii ongi. Minu see jutt on bioloogi silma läbi vaadatuna ja teil on põllumehe silma vahelt, et siin vahel peab neid kompromisse leidma ja sellepärast me siis väga hea, et me niimoodi kokku saame ja eks me räägime sellest kindlasti ka ekskursiooni ajal. Et küsige. Suur tänu teile!